We have in our collection a beautiful memorial book to the crew of HMS Dasher, which exploded and sank on the 27th of March 1943 between Arran and Ardrossan. Of the 528-man crew, 379 lost their lives. While we frequently have the book on display in our Heritage Centre, it's not possible to allow visitors to browse through it. The following is a reading of all names listed in the memorial book. We will remember them. William L. Allen, Morris J. Bannister, Frank E. J. Barker, Trevor V. Buxton, Angus Cameron, John N. Cuthbert, Kenneth W. Davies, D. C. Greenhill, F. A. Gresham, William P. Hoy, Patrick H. Havers, John Hughes, Robert Hutchison, Owen T. Johnston, John R. Langley, Albert H. Lincoln, William K. Lockwood, Jai McAvoy, John L. McFarlane, Newton L. Monks, Thomas J. A. Moore, Richard Padden, Fleetwood E. Price, John W. Scotchmoor, A. K. Smith, Ralph Stallard Penoyer, Thomas P. Story, William Swan, Frank Tetlow, John R. Walker, J. K. Wilson, John S. Rathel. Ernest C. Coster, Archibald Craig, James Crawford, Cecil J. Davis, William Gillies, Harry Harper, James Kane, Arthur C. Lawrence, Richard Liddell, Thomas J. Martin, John Melville, Ronald Neath, George H. M. Percival, Sylvester Woolahan, Jack S. Wright, William MacDonald. Cyril J. Abrahams, Frank A. G. Aikett, William F. Allen, Arthur E. Allen, Bernard Allen, Eric Almond, Alexander Anderson, George S. Anderson, David R. Anstruther, Frederick J. Arslet, Charles E. Atherton, Stanley Ayres, John W. Bailey, Valentine J. Baker, William Barnes, Ernest S. Bartley, John H. Barwise, Jack H. Batchelor, Michael V. Bayliss, Jack D. Bennett, Gordon A. Bevan, George C. Bingham, Ivan H. Bland, Leonard W. Bloomfield, Dennis P. Bogue-Jones, Douglas A. Bond, Norman D. Botten, Cuthbert L. Bottrell, George B. Bowles, Horace E. Bowman, Francis Boyle, Edward L. Bramall, Reginald R. Bramwell, James Brandreth, Thomas F. Bretherton, Dennis G. Brett, Alexander M. Brown, Clifford T. B. Brown, John H. Brown, Robert B. Brown, Daniel W. Bryant, Frank C. Burrells, Albert E. Burness, Graham Bursey, John R. Bush, Peter E. V. Buswell, William A. Butler, Joseph N. Butterfield, David E. Byrne, Robert Caldo, John C. Campbell, William Candlish, Joseph A. Capstick, Walter Carrot,
Harold O. Carter, William E. A. Casson, George W. B. Chaplin, Rex Castle, Ronald A. Chappell, Arthur S. Clarke, William E. Clarke, William D. Clausen, James Clayton, Kenneth G. Clements, William G. Cluett, Leslie H. Cockerell, Alfred J. Comber, Frederick J. Comstock, Noel C. Congdon, Reginald D. Cooley, Noel L. Correll, George V. T. Coulson, Frederick J. Cox, Ivor E. Crooks, Albert Cunningham, Edwin J. Dando, Stanley Davis, Edward H. Davison, Albert J. B. Dawson, Frederick G. W. Day, John Devlin, William Dixon, John H. Diggins, Sidney T. Donahue, Thomas A. Dowd, Augustus Edwards, John T. Fye, Leslie T. Falla, William G. Farley, Ronald A. Farthing, Wilfred Fernyhaugh, Albert S. Fisher, Anthony Fitzgerald, Dennis Flanagan, Kenneth H. Flower, George E. Fox, William E. P. French, Henry C. Fulker, Patrick R. Furrell, John M. Gamble, John A. Gibson, Roy Gibson, James W. Gilbert, James Gilroy, Richard F. Goswell, Archibald Gray, Bertie W. Griffin, Charles W. Griffiths, William R. Griffiths, Frederick J. Gunner, George A. Habgood, Robert F. Hambrook, Thomas F. Hampton, Donald C. Handley, John G. Handley, Ernest H. Handy, Thomas Harrop, Henry Hart, Horace Hartle, Clayton W. A. Harvey, William J. Harvey, James A. Haskane, Joseph Hicks, Joseph Hill, Bert J. Hind, Joseph F. Hobbs, Percy C. Hodkinson, Peter Hodkinson, John R. Horn, Sylvester R. A. J. Horn, Leslie G. T. House, Lawrence Hoyle, Albert Humphreys, Frederick M. Hurst, Joseph Inglesfield, Dennis Ingram, George B. Irvin, Henry R. Jackson, Leonard Jackson, Stephen Jackson, Andrew Jeffrey, Nelson P. Jennings, Harold W. Johnson, Edwin G. Joy, Oscar C. Kemp, John E. Kenna, William Kennedy, Richard H. J. Kevern, William Kilburn, Samuel J. Kilpatrick, Frank Knowles, Charles M. C. Kyle, Enos J. Langston, Roy E. Levick, Alan W. G. Lewis, James A. Lightwing, William S. L. Linfield, William Lode, Cyril Lonsdale, Arthur Luffingham, Arthur Lumby, Hugh Macaulay, Joseph McCann, Daniel McCarthy, Victor D. McCarthy, Peter W. McCracken, Walter McLean, John McClellan, John P. McMurray, James M. McSwain, James T. Mahone, William Mahone, Edward J. Mahoney, Walter J. Maidment, James S. Mainland, William Marson, Henry C. Marston, Henry S. Mason, William C. Mason, Jack Maxted, Robert Maxwell, William H. Milstead, David J. Mitchell,
Henry G. Mollett, George E. Moody, Joseph H. Moody, John R. Moore, Frederick A. Morgan, John J. Morgan, Walter Mosey, Alexander M. Moss, John H. L. Mulland, Norman Merton, James Mullins, Horace H. Mudd, Thomas H. Neighbour, Henry E. Nethercott, Albert J. Nicholson, Wilfred J. Nichol, Frank Norman, John B. Norton, Arthur D. Nunn, Stanley Oakman, Arnold O'Brien, Francis J. O'Connor, John O'Donnell, Charles E. O'Malley, John O'Neill, William A. Oxford, Reginald E. Pace, Donald Parkinson, James R. Patterson, George W. Paxton, Joseph D. O. Peat, Fred Pell, Charles J. Petty, Harry C. Philibrown, Charles J. Pidgeon, Peter E. V. Pittman, Stephen G. Pyle, Percy H. Plant, Cyril E. Playford, Lawrence Potter, Percy D. Price, Clifford Rayward, Alan Reed, Robert Reed, John Reeves, George T. Richardson, Harry Richardson, William Richardson, Jack Richer, Richard D. Ricks, Dennis Roberts, Geoffrey Roberts, Peter Roberts, William J. Robinson, James Robson, John Rockcliffe, Harry Rodway, Norman J. Rogerson, Alfred J. Rolfe, Henry Ross, Harold G. Routley, John T. Salmon, Samuel J. Salter, Thomas Scanlon, Joseph R. Schooling, William H. Scott, Francis H. Scragg, Leslie A. Seward, William C. Sharp, Horace V. Sheldon, John A. Shepherd, Edward J. Shirley, George W. Shuttleworth, Arthur S. Simmons, Dennis W. Simpson, Leslie R. Skinner, John Slade, Ernest F. Smith, Leslie D. Smith, William B. Snedden, Ivan Snell, Alexander P. M. Spence, William A. Spears, Albert P. H. Sporton, Rodney N. Spratt, John G. Stamp, Roy L. Stanton, Albert J. Stockford, Wilfred Stead, Thomas Sullivan, Cuthbert B. Sweetnam, Richard J. Tallock, Cyril G. Taylor, Frederick J. Taylor, Herbert W. Tennant, Cyril J. Terry, Cyril R. Thistle, James Thompson, Alexander M. A. Thompson, Raymond Thornhill, William T. Tickner, Robert Timmis, Leslie G. Tinto, William J. Tomlin, Dennis A. Tordoff, William Tosh, William Travis, Eric R. Turner, Frank O. Turner, Jack Varco, George Vaughan, Stanley C. Voice, George W. Wayne, John C. Walker, Thomas Walsh, Joseph H. Webb, Richard A. Whittington, Dennis R. Williams, Robert Williams, Howard Willis, George Wood, Claude Woodward, Henry G. Woolley, Albert C. Worsdale, Thomas Yates, Albert J. Young, Cecil A. Young, S. Jeeves, Bert J. Hind, James O. T. Hill, Alexander Grieve, Roger Leonard, Stanley M. Park.
David Cowan, James D. Shearer, Victor Webb.